Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем, эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ иртрӗ. Республикӑра Чӑваш Ен Пуҫлӑхне тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗн йышне палӑртрӗҫ. Суйлав тапхӑрӗ санитари нормисене пӑхӑнса виҫӗ кун иртрӗ. Ирхи сакӑр сехетрен 20 сехетчен Канаш районӗнче 70 суйлав участокӗ ӗҫлерӗҫ. Пурӗпе сасӑлавҫӑсен ҫулне ҫитнӗ ҫынсен сакӑрӑн пӗрре тулли те ултӑ вуннӑмӗш проценчӗ суйлава килчӗҫ. Район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов сасӑлава пӗрремӗш кунта хутшӑнчӗ. Хӑйӗн сассине вӑл Карӑклӑ ялӗнче вырнаҫнӑ суйлав участокӗнче пачӗ. Ну, сегодня первый день голосования. Голосование у нас проходит 3 дня. Мы выбираем депутатов сельских поселений, депутатов районного собрания депутатов и главу Чувашской республики. Прошу каждого жителя Канашского района выразить свою гражданскую позицию, прийти на избирательный участок и отдать свой голос. Силами администрации района созданы, максимально созданы условия для вашей безопасности. Прошу соблюдать эти меры безопасности в связи с пандемией и выразить свою активную жизненную позицию. Канаш районне кӗрекен Шӑхасан салинче вырнаҫнӑ суйлав участокӗ районта чи пысӑккисенчен пӗри. Пурӗпе кунта 2000 яхӑн ҫын сасӑлава хутшӑнмалла. Авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнчех кунта суйлавҫӑсем йышлӑ килчӗҫ. Алӑкран кӗрсенех вӗсене температура виҫрӗҫ, алӑсене дезинфекци шӗвекӗпе тасатса маскӑсем тӑхӑнма ыйтрӗҫ. Шӑхасанти суйлав участокӗнче 1996 ҫулта ҫултанпа ӗҫлетӗп. Мӗнле каламалла, ӗҫлеме, конечно, ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар. Пирӗн комиссинче пӗтӗмпе 13 ҫын ӗҫлет. Участокра участок питӗ пысӑккӑ. Пӗтӗмпе пирӗн суйлавҫӑсем 2000 яхӑн. Пирӗн комиссинче ӗҫлекенсем темиҫе ҫул, нумай ҫул ӗҫлекенсем те пур. Григорьева Тамара, Софронова Алевтина тата ыттисем те. Паянхи куна ҫак вӑхӑта 11 сехет те 30 минут, 30 минута пирӗн суйлавҫӑсем килсе суйларӗҫ пӗтӗмпе 155 сасӑ пачӗҫ. Сасӑлава ҫамрӑксем те васкаҫ, аслӑ ҫулхи ентешсем вара уйрӑмах яваплӑха туяҫ. Калӑпӑр, эсир суйлава, кашни суйлава хутшӑнатӑр-и? Кашни суйлава нихҫан та юлман. Пӗрмаях хутшӑннӑ. Паян та эсир вара суйлавӑн пӗрремӗш кунӗнчех килестерӗр-ши? Ага, пӗрремӗш кунӗнчех килестерӗмӗр. Ӗҫ пӗтсен пӗрех килмелле. Асхва тӑрӑхӗнчи суйлав участокӗ клуб ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ӗҫлетӗп ӗнтӗ больницӑра, район больницинче. Хамӑн гражданский долга выполнять тума килес терӗм. Ҫемйипех килетпӗр, пурте яланах участвовать тӑватпӑр. Пирӗнтен килет лав пурнӑҫ мӗнле тӑвасси. Андреевсен тин ҫеҫ чӑмӑртанӑ ҫемье сасӑлава авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫитрӗҫ. Викторпа Татьяна Уҫырмари 2748 номерлӗ уйрӑма савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпала ҫывхарса ҫитрӗҫ. Ҫамрӑксем авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче мӑшӑрланнӑ. Пирӗн ҫемьешӗн ку пӗрремӗш пысӑк утӑм пулчӗ, пӗлтереҫ Андреевсем. На выборы мы впервые идем вместе, голосовали, так скажем, совместно. Выборы очень важны, мы в ответе за свое будущее, поэтому каждый должен отдать свой голос. Асӑнса хӑвармалла Канаш районӗнче пурӑнакансем суйлав участокӗсене пысӑк йышпа ҫывхарса килчӗҫ. Пӗтӗм сасӑлавҫӑсен йышӗпе республика шайӗнче Канаш районӗ малти пилӗк муниципалитет шутне кӗчӗ. Пурӗпе 19 пин ытла ҫын сасӑлава хутшӑнчӗ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Ҫак кунсенче Канаш районӗн депутачӗсен пухӑвӗн ҫиччӗмӗш суйлаври пӗрремӗш ларӑвӗ ҫӗнӗ йышпа иртрӗ. Депутатсене хальлӗхе вӑхӑтлӑх удостоверенисем парса чысларӗҫ. Ӗҫе пурӗпе 19 хастар пуҫӑнса ҫӗнӗ йышӑнусем те турӗҫ. Халӑх шанса панӑ яваплӑха тӳрре кӑларма ҫӗнӗ йыша район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов тата 20 ҫул ӗнтӗ виҫҫӗмӗшпе улттӑмӗш суйлаври депутатсен пухӑвӗн председателӗ пулса тӑрӑшнӑ Иван Иванов чӗнсе каларӗҫ. Канаш районӗн вырӑнти суйлав комиссийӗн председателӗ Лия Арсентьева депутатсене вӑхӑтлӑх удостоверенисем валеҫсе пачӗ. 19 депутат йышне иртнӗ суйлавра хутшӑннисем те, пач ҫӗнӗ хастарсем те кӗчӗҫ. Светлана Станиславовна нумай ҫул Янкӑлч ялӗн шкулӗнче директор пулса тӑрӑшать. Малтанах ӗнтӗ калас килет халӑхне тав сӑмахӗ ҫам пек халӑх шанни вӑл вӑй кӗртет. Вӑй кӗртет. Ӗнтӗ депутатсем мӗнле ӗҫленине курман мар. Район пирӗн юлашки ҫак 10 ҫул хушшинче чӑнах та пысӑк утӑмсемпе малалла кайни курӑнсах тӑрать вӑл. Халь ӗнтӗ ҫак ӗҫе мана та явӑҫтарчӗҫ тесе каласассӑн ман та ҫавӑн пек Канаш районне малалла кайни ҫӗртре пӑртак пӑртак кӑштах тӳпе пулсассӑн эпӗ те савӑннӑ пулӑттӑм. Хама шанса панӑ ӗҫсене тӗрӗс тӗплӗ туса тума тӑрӑшап тесе шутлатӑп хам. Тата халӑхӑн ыйтнӑ, халӑх шухӑшланӑ, халӑх ман пата тухнӑ ыйтусене татса пама ҫав пек питӗ тӑрӑшас килет. И вот ҫак шухӑшпа тӑратӑп. Всего на выборах главы республики приняло участие 19 тысяч 763 избирателя, что составляет 81,6% из числа включенных в список избирателей. Всего включено в список избирателей, избирателей 24 221 избиратель. Досрочно проголосовало 12 486 избирателей, 51%. Вне помещения, то есть на дому, проголосовало всего 539 избирателей. Абсолютное большинство жителей района подали свои голоса за Николаева Олега Алексеевича 16 819 голосов, 85% от числа проголосовавших. В собрании депутатов Канарского района всего было выдвинуто 52 кандидата. По тем или иным причинам до 13 сентября свои кандидатуры отозвали два кандидата, и регистрация одного кандидата была аннулирована решением Канарской районной территориальной избирательной комиссии в связи с трагическими событиями. 15 сентября состоялось заседание Канарской районной территориальной избирательной комиссии по определению результатов выборов депутатов Собрания депутатов Канарского района по 19 одномандатным избирательным округам. Решением Канарской районной территориальной избирательной комиссии по всем округам выборы признаны, признаны состоявшимися и действительными. Уважаемые депутаты, поздравляю вас с избранием, желаю плодотворной и качественной работы новому депутатскому корпусу седьмого созыва на благо нашего района и своих избирателей. Сасӑлава пысӑк йышпа хутшӑнакан ял тӑрӑхӗсен шутне Сухайкасси ялӗ кӗнӗ. Кунта 98% ытла пурӑнакан суйлава хутшӑннӑ. Иккӗмӗш вырӑнта Вӑрӑмпуҫ ял тӑрӑхӗ, виҫҫӗмӗшсем вара Ӑвӑспӳрт Кипеч тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пулчӗҫ. Паян пӗрремӗш ларура депутатсем ҫичӗ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Чӑн малтанах ҫӗнӗ председателе суйласа лартрӗҫ. Халӗ район пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене Сергей Шерне пурнӑҫласа пырӗ. Унӑн ҫумӗ пулма Николай Викторова суйланӑ, секретарь яваплӑхне Светлана Васильевна шанса панӑ. Депутатсен пухӑвӗн виҫӗ комиссийӗн ертӳҫисене те, пайташӗсене те палӑртса хӑварнӑ. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Плацева. Халӗ кунта ҫамрӑк ачасене савӑнма та, аслӑ ҫулхи ҫынсене сывлӑхӗсене ҫирӗплетмелли вырӑн та пулса тӑчӗ. Калаҫу Шӑхасан салинче нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсене хӑтлӑлатни ҫинчен пырать. Ҫӗнӗлӗхсене район администрацин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Екатерина Филиппова тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Куҫ умне пысӑк тӗллевсем лартсан тӑрӑшулӑхпа вӗсене ӗҫе кӗртме пулатех. Ҫакна Канаш районне кӗрекен Шӑхасан салин администрацийӗн пуҫлӑхӗ палӑртма пултарать. Ҫӗнтерӳ 40 ҫул тата Совет урамӗсен уҫӑ лапамӗсенче хӑтлӑ спорт хатӗрӗсем, машина лартмалли вырӑнсем, ачасем валли чуччусем вырнаҫса ларнӑ. Вӗсем вара кунта пурӑнакансен кӑмӑлӗсене ҫӗклӗҫ. Благоустройством территории занимался у нас э, индивидуальный предприниматель Чернов, который выполнил э, все работы, установив э, площадки и другие объекты малой формы. На сегодняшний день работы полностью завершены, и реакция жителей данного микрорайона очень такая жизнерадостная. Они давно ждали этого момента, когда откроется вот эта благоустроенная территория. Мы утвердили на собрании депутатов четырехлетнюю программу по благоустройству территории данного микрорайона. На сегодняшний день мы реализовали два этапа. И оставшиеся последующие годы мы должны эти два этапа завершить. Республика Пуҫлӑхӗн 2019 ҫулхи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ял тӑрӑхӗсен хӑтлӑх шайне ӳстерес тесе Канаш районне пурӗпе 22 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 7 миллион тенкине шӑпах ҫак урамсен картишӗсене хӑтлӑлатма ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫалхи ҫул урам территорине сӑна кӗртме тивхернӗ. Ҫак вырӑна, ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртме выляса илнӗ подрядчик ИП Чернов. Уна валли уйӑрнӑ пулнӑ 7 миллион та 100 пин укҫа. Вӑхӑтра хатӗрленӗ, вӑхӑтра пурнӑҫланишӗн подрядчике тав сӑмахӗ калас килет. Чӑнах та площадкӑна тирпейленӗ. Кунта детский площадка, спорт площадкисене, парковкӑсене, тротуарсене хатӗрленӗ пулнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем улшӑнусемпе, паллах, кӑмӑллӑ. Ачасен йышӗ те палӑртнӑ урамсенче пысӑк. Нравится кататься на машинке. Ял-йыш каланӑ тӑрӑх, ҫамрӑксем кӑна мар, аслӑ ҫулхисем те спорт хатӗрӗсемпе аван усӑ кураҫ. Ҫынсем вара хӑйсем те алӑ усса лармаҫҫӗ. Тавралӑха йывӑҫ тӗмӗсем лартса хӑтлӑлатаҫ. А кунта ӗнтӗ тавралла мӗне ҫӳп-ҫап ҫӳретчӗ. Ҫӳп-ҫап ҫӳретчӗ те Варя Кольӑна калап ӗнтӗ. Айта-ха, Коля, теп, ҫакӑнта йывӑҫсем лартатпӑр теп. Йывӑҫсем лартрӑмӑр, тавралла лартрӑмӑр. Вара ҫав мӗне ҫӳп-ҫап ҫӳреме пӑрахрӗ. Кӑҫал ҫав пек тутишӗн тавтапуҫ, о, Господи, эп питӗ хытӑ савӑнап. Пирӗн атьсем савӑнаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче Шӑхасан салин сӑн-сӑпачӗ тӗпӗ-йӗрӗпе улшӑнса пырать. Халӑх ҫӳремелли, канмалли вырӑнсем кӑна мар, капиталлӑ юсав ӗҫӗсем те кал-кал пыраҫ. Хочется выразить слова благодарности от жителей села Шхазан микрорайона за такую благоустроенную площадку. Радуются не только дети, но и взрослое население. И хотелось бы сказать огромное спасибо главе администрации Канашского района Владимиру Николаевичу Степанову, Владимиру Дмитриевичу Рускову, главе сельского поселения, и, конечно же, подрядчикам этой организации за то, что благоустроили площадку так красиво и хорошо. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Шӑхасан сали. Ачалӑхри ӗмӗтне пурнӑҫлама пултарнӑ. Шуркасси ялӗнче пурӑнакан Владислав Сидоровӑн кил-ҫуртӗнче вырнаҫнӑ Ферзь шахмат клубӗнче алӑкӗсене Ашшӗне ятлӑ краеведени музейӗ уҫрӗ. Вячеслав Михайлович 2019 ҫулта шашкӑпа шахмат вӑййисене кӑмӑллакансем валли ятарлӑ клуб йӗркеленӗ. Ҫулсерен кунта сусӑр ҫынсен чемпионачӗсем иртӗҫ. Кӗске вӑхӑтра вара ҫак пултаруллӑ ентеш краеведени музейне те йӗркелеме хурал та ҫӗкленӗ. Массӑлла информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем вуншар та вуншар экспонатпа интересленсе пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Кунта пир-авӑр тӗртмелли станоксем, сухаҫӑсене пурнӑҫламалли хатӗрсем, кил-хуҫалӑхра усӑ курнӑ савӑт-сапа тата ытти те. Владимир Михайлович хатӗрсен ячӗсене те, кашнинпе ҫыхӑннӑ аса илӳсене те каласа пама васкать. Куна пӗлтеренсе куртӑм ҫакна. Вара пир тӳрлекен ӗҫ Леш-ха эпир калакан хӗҫпе туртсассӑн мӗн куҫса пынӑ те пир тӑвӑнса пынӑ. А куҫ яраҫҫӗ, куҫ тене ку акшакана куҫ текенни пулнӑ. Акшакана ӗнтӗ вӑл. Куҫ ярать те ҫиме тытӑннӑ. Акшакана урлӑ хунӑ патакӗ канчалеме пуҫлать тӗртмен те. Ҫак хӗҫпелех Музейра арчасем шучӗпе те, формипе те тӗлӗнтереҫ. Пӗрисене йывӑҫран ӑсталанӑ, теприсене вӗрене хуллинчен ҫыхнӑ. Ку Тамски, Тамски чемодан теҫҫӗ. Кунта питӗрмелле пулнӑ шалтан, ҫавӑнта аври пулнӑ ӗнтӗ, малти пулнӑ ӗнтӗ. Унна куна калама пултараймастӑн, мӗнле ключ школа ӗнтӗ. Ак ҫак арча вара ку. Ҫак, ҫак арча вӑл чӑмӑртан пулса ман асатте Польша тӑнӑ пулнӑ. Ун чухне Польша кӗнӗ пулнӑ, Россияна кӗнӗ пулнӑ. Вара асатте тӑнӑ восьмой саккӑрмӗш мӗнре, ай, полкра тӑнӑ пулнӑ. Варшавский Крепостной валта ӗнтӗ. Вӑл мӗн пулнӑ, казах пулнӑ. Ҫакӑнса ларчӗ, атте каласа паратчӗ, лампадсем ӗнтӗ. Но вӑл хӗҫпе ҫӳркене пулман. Вӑл тупӑсене илсе тухнӑ пулнӑ, позицине ӗнтӗ. Вот он был асаттен пулса, асаттен ӗнтӗ ун тунӑ. Вот ак ҫак тоже ку хам пуҫласа куман пулса чухне ку вообще ку атти пулнӑ ҫавӑн ӗнтӗ. Фотографи манӑн и штык ножницы килнӗ. Ножне вара ӑна ипне килте сӑрлашсене, купашсене ӑна Мускавра мӗнне туртса илчӗ. Ун ҫине пулман документсем пулман пирки. Курса ҫаврӑнмалли музейра, паллах, нумай. Ӗлӗкхи сӗтел-пукан, ӗҫ хатӗрӗсем, тӗрлӗ тӗслӗ пичкесем тата ытти те куҫа тыткӑнлаҫ. Лаша урапине вырнаҫтарма та куравӑшра вырӑн тупӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра музей хуҫи шкул ачисене те хӑнана кӗтет. Вӗсене валли курса паллашмалли темӗн чухлех. Ҫӗршер экспонат килти музейра вырӑн тупнӑ. Пӗтӗм ӗҫсене пурнӑҫласа пыма Владислав Михайловича мӑшӑрӗ Зоя Петровна пулӑшса тӑрать. Вӗсем ӗнтӗ пӗр-пӗрне хисеплесе 40 ҫул ытла ӗнтӗ пӗрле пурӑнаҫ. Канаш Ен хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин. Ҫак кунсенче республикӑра, ҫав шутра Канаш районӗнче те, руль умне ӳсӗрле ларнӑ водительсене тупса палӑртас тӗлӗшпе ятарлӑ тӗрӗслев иртет. Ҫул-йӗр инспекторӗсемпе рейда пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Автомашина рулӗ умне ларакан ҫын ҫула тухиччен яваплӑх ҫинчен ан мантӑр тесе ҫул-йӗр хуралҫисем тӗрлӗ тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче, калӑпӑр, вӗсем эрех-сӑрапа хӗмленнӗ водительсене тупса палӑртас тесе ӗҫ ирттереҫ. Аварие лекекен кашни тӑваттӑмӗш водитель ӳсӗр пулни инкеке ҫитерет. Ҫакнашкал статистика пӑшӑрхантарать. Паянхи кун автолюбительсен клубӗпе, Канаш ЦРБ работникӗсемпе ҫакӑнта рейд ирттертӗмӗр. Паянхи кун Канаш районӗнче 23 авари пулса иртнӗ. Анчах та ҫак аварисенче кашни тӑваттӑмӗш авари ӳсӗрсемпе пулать. Ҫак ӳсӗрсене ҫул-йӗртен хӑварас тесе паянхи кун ҫак рейда ирттеретпӗр. Кашни авари питӗ нумай ҫын ҫынна амантать тата ҫынсен пурнӑҫне илсе каять. Ҫак ан пултӑр тесен сире водительсене руль ҫумне, руль умне ӳсӗрле ан ларӑр тесе сӗнесшӗн. Мӗншӗн тесен куншӑн административлӑ ответственность та пур. Пӗрремӗш хут лексен 30 000 штраф и лишение водительского удостоверения пӗр ҫулта ултӑ уйӑхран, икӗ ҫултаран. Анчах та тепӗр хут лексессӗн уголовная ответственность пур. Паян тӗрӗслевре вуншар та вуншар автотранспорта чарнӑ. Вӗсен шутӗнче маршрутлӑ автобуссем те пулчӗҫ. Ҫул-йӗр инспекторӗсемпе активистсем, сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсем водительсене асӑрхаттару хучӗсем валеҫсе пачӗҫ. Хочу, чтобы акции такие были чаще, чтобы ну, во избежание ДТП. Ҫул урлӑ каҫакансен те тимлӗ пулмалла. Каҫхи вӑхӑтра ҫутӑ тавӑракан хатӗрсене усӑ курмалла. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлавӗ министерстви хушӑвӗпе пирӗн Канаш районӗнче тӗп больницӑра медицина ӗҫченӗсем акци ирттереҫҫӗ. Ҫак акци тӑрӑх эпир нумай мероприятисем паллӑ турӑмӑр ӗнтӗ ирттерме. Шкул ачисемпе, район ӗҫченӗсемпе онлайн режимӗпе лекцисем ирттеретпӗр. Паян ӗнтӗ ГИБДД сотрудникӗсемпе рейда тухрӑмӑр. Рейд ячӗ урӑ водитель. Эпир водительсемпе калаҫатпӑр, хамӑр листовкӑсене вӗсене парнелетпӗр. Тепӗр хут асӑрхаттаратпӑр, руль умӗнче ӳсӗр пулмалла маррине. Паянхи тӗрӗслевре, калӑпӑр, ӳсӗр водительсене тупса палӑртман. Ҫак, паллах, лайӑх кӑтарту. Ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнас пулать. Хӑвӑрӑн ҫывӑх ҫынсене упрасах тӑрӑр. Ӳсӗрле руль ҫумне ан ларӑр. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Владцева. Наци кросӗн чупӑвӗ яланхиллех сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене пӗрле пухма пултарчӗ. Виҫҫӗр ытла ӑмӑртакан Канаш районӗнчи Урожай стадионра пухӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн сюжетра. Ҫӑмӑл атлетикӑна Канаш районӗнче кӑмӑллаҫ, анчах та паян спорта шкулта вӗренекенсем хутшӑнаймарӗҫ, сыхлану нормисене пӑхӑнса республикӑра ҫакнашкал йышӑну тунӑ. Ӑмӑртӑва уҫса район администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ Екатерина Филиппова спортпа туслӑ пулма сӗнсе каларӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Виталий Иванов ӑмӑртӑва килекен кашниех тава тивӗҫ пулнине палӑртса каларӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпех ГТО нормисене хӳтӗлекенсем те йышлӑ пулчӗҫ. Паян вара ылтӑн тата кӗмӗл значоксене вуншар хастара парса чысланӑ. Вӗсен шутӗнче Татьяна Григорьева та пулчӗ. Значок илессишӗн мар ӗнтӗ, хам сывлӑхшӑн пултӑр тесе яланах сывлӑх пултӑр. Хотя бы ҫак передача, ҫак мероприятисем пуррипе питӗ савӑнатӑп. Кашни кун ӗҫе ҫуран ҫӳретӗп, тӗрӗссипе каласан. Хамӑн сывлӑхшӑн. Сывлӑх сунатӑп. Хальхи пурнӑҫра пире сывлӑх ытларах кирлӗ, мне кажется. Эп ҫав шутлатӑп. Сывлӑх пулсан пурте пулать. Старта тухакансем ҫулӗсене кура тӑватҫӗр тата 2000 сукмака чупса тухрӗҫ. Малтанах пуҫлӑхсемпе тӗрлӗ уйрӑм ертӳҫӗсем старта тухрӗҫ. Администраци ӗҫченӗсем уйрӑмах йышлӑ пулчӗҫ. На старт! Марш! Паян пӗрремӗш чупӑра юлашки минутсенче иртсе кайма памасӑр финиша информаци уйрӑмӗн ертӳҫи Павел Павлов тухрӗ. Пирӗн Канаш район администрацийӗн питӗ спортпа туслӑ. Пурне те уяв ячӗпе, пурне те сывлӑх, телей. Ҫулсерен Канаш районӗнче наци кросӗн чупӑвне Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Виталий Иванов та хутшӑнсах тӑрать. Паян та вӑл ҫума-ҫум районӑн тӗп больницин тӗп тухтӑрӗпе Сергей Шернипе чупса тухрӗ. Спортпа пӗтӗм ӗҫсене те туслӑ пурӑнсан пӗтӗм ӗҫсене те тума пултаратпӑр. Эпир те Канаш районсем, Канашсем спортпа туслӑ пурӑнатпӑр и малалла ӗҫсене тӑсма пултаратпӑр. Паянхи ҫанталӑкпа чупма питӗ ҫӑмӑл. Ҫӗр ҫемҫе, урасем хӑйсемех хускалаҫҫӗ. Фиништари хӑйсем илсе пычӗҫ те. Ҫавӑн пек любительсем пулсассӑн, хӑйсем мӗнле ӑмӑртурнӑ спортпа туслӑ пулсассӑн сывлӑхӗ те пулать. Уяв ячӗпе сире. Асӑрхасах вармалла ӑмӑртӑва хутшӑнакансене хавхалантаракансем те йышлӑ пулчӗҫ. Туслӑ ҫемьесемпе килекенсем пӗр-пӗрне хӑвӑрт чупма хистерӗҫ. Эпир пысӑк йышпа савӑнса ҫак мероприятине паян эпир пурте савӑнса килтӗмӗр. Эпир ҫак мероприятине кашнинче хутшӑнса тӑратпӑр. Пирӗн эпир кашнинче участвовать тӑватпӑр. Ҫак карантин хыҫҫӑн эпир карантин вӑхӑтӗнче эпир килте нумай лартӑмӑр. Халь ҫак мероприятине килсе эпир хамӑр шӑмшака пӗртек хускататпӑр. Русаков Александр паян ГТО ылтӑн значокне илекенсен шутне те кӗчӗ. Унсӑр пуҫне чупӑра та мала тухрӗ. Вӑл та ҫулсеренех наци кросӗн чупӑвне хутшӑнать. Хам эп Канаш районӗнчи Дальний Сор мачи. Пӗрремӗш класранпа вуннӑмӗш класс ҫитичченех яланах спортпа туслӑ пулнӑ. Кунта ман тренер пур, Гурьев Аркадий Григорьевич. Вот как раз Гурьев Аркадий Григорьевич говорит, ман вӑл питӗ лайӑх тренер. Пӗчӗкренпех мана вӑл ертсе пынӑ. Спортпа туслӑ пулма хушнӑ яланах. И хама та анчах мар, ҫынсене те хампа хавхалантарса урама коньки ҫине тӑратнӑ, футбол выляма вӗрентнӗ, волейбол выляма вӗрентнӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ку ман пӗрремӗш вырӑн. Ман анчах мар, пирӗн пурин те. Кам ҫакӑнта паян тухнӑ, вӗсем хӑйсене ҫӗнтернӗ. Сывлӑх сыхлав юхӑмӗнче 27 ҫул ытла ӗҫленӗ май тухтӑр сывлӑха ҫулсерен ҫирӗплетсе пымаллине аван пӗлет. Паян ӑмӑртура пӗччен кӑтартусене те ҫирӗплетнӗ, эстафета мелӗпе те чупнӑ. Ҫитӗнӳ тӑвакансене вара медальсемпе дипломсем парса чысланӑ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Владцева, Урожай стадион. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.